Здравствуйте! Ӟечбуресь! Я Малыок. Нош мон Бӧтьырок. Мы хотим научиться говорить на удмуртском языке. Кто с нами в нашу команду? Присоединяйтесь, покчи, кылчи. Ӟечбуресь, эшъёс! Умоесь, мон Илана. Чырткемесь, мон Ульяна. Умоесь, умоесь. Ваньды-а татын? Мон татын, я здесь. Мон но татын. Мон но татын. Ребята, а тӥ татын-а? А вы здесь, ребята? Ой, ма та, уси уг лэся, юрттэ! Кажется, он просит о помощи. Не кажется, а точно. Юртты, юртты. Помогите, он говорит. Пойду, помогу. Бӧтьырок, вай кидэ, дай руку. Бӧтьырок, с тобой всё в порядке? Ты не ушибся? Ма, киы-пыды мон бордын, йыры чыртые вылын, пыдесме шукки, лэся. Ой-ой-ой. Он ушибся. Мы поняли тебя. Сегодня Бӧтьырок нам хотел дать новые слова, части тела. Мугор люкетъёс. Ой-ой-ой, мугоры, мугоры. Но солэн люкетъёсыз, я. Мугор люкетъёс, части тела. Мугор люкетъёс, части тела. Рисуем человечка. И ты, дружочек, там не зевай, а с нами вместе начни и рисуй. Голова на шее. Так, голова на шее, плечи, потом руки. А на руках ещё пальцы. Ага. Сколько пальцев? Пять. Тело, мугор и ноги. А на ноге ещё есть ступня. Вот и вышел человечек. Киы-пыды мон бордын, йыры чыртые вылын, пыдесме шуккиськем, лэся, гырпумы уг сёт, маза. Ой, Бӧтьырок, валам, валам. Лежи, лежи. Сейчас мы всё узнаем. Начнём с головы. Голова на шее, да? Йыр чырты вылын. Так, это голова. Йыр, йыр. Шея. Чырты. Чырты, правильно. Чырты. Голова на шее. Йыр чырты вылын. Йыр чырты вылын. Голова на шее. Двигаем плечами. Это пельпум. Пель, это же ухо. Пель — это ухо, а пельпум дословно переводится кончик уха. Плечо, пельпум. А плечи — пельпумъёс. Одно плечо — пельпум. Пельпум. Смотрим дальше. Плечо. Дальше что идёт у нас на руке? Локоть. Гырпум. Вот здесь, смотрите, тоже пельпум и гырпум. Гырпум, локоть. Гырпум, локоть. Гырпум, локоть. Гырпум. На руках есть ещё пальцы. Чиньыос. Пальцы, чиньыос. Пальцы, чиньыос. А если один палец, как будет? Чиньы. Один палец, чиньы. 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 Один палец, чиньы. А если много? Чиньыос. Чиньыос. Пальцы, чиньыос. Пальцы, чиньыос. Пальцы, чиньыос. Руки, киос. Руки, киос. Руки, киос. А если одна рука? Ки. Правильно, ки. Вот. Рука, ки. Рука, ки. Ки, рука. Вай кидэ. Вай кидэ. Дай руку. Вай кидэ. Вай кидэ. Вай кидэ. Тело — это? Мугор. Мугор. Ноги. Кукъёс. А если одна нога? Кук. Кук. Правильно. Если одна, то кук. Можно так легко запомнить. Кутъёс — это мухи, а кукъёс — это ноги. Ноги. Если букву перепутать, то ноги превратятся в муху. Кукъёс — ноги. Одна нога — кук, ноги — кукъёс. На ногах ещё есть колени. Колено — пыдес, а колени? А колени — пыдесъёс. Колени — пыдесъёс, колено — пыдес. Одно пыдес, а колени — пыдесъёс. Получился человечек. У человека есть мугор и мугор люкетъёс. Ой, ӟечокъёс, ӟечокъёс. Пыдесы ик висемысь дугдӥз. Пыдесы но уг ни висьы, гырпумы но бурмиз. Ой, наш батырок, кажется, уже выздоровел. А что же было он ушиб? Пыдес и гырпум. Колено и локоть. Ӟечокъёс, ваньмыз шонер, шонер тодӥды. Я, асьтэос но эн усьылэ, ява. Мугор люкетъёстэс утелэ. Мы будем очень осторожны, чтобы наши мугор люкетъёс оставались в целости и сохранности. Ӟеч луэ, я та мусоосы. Ӟеч лу, батырок. Ӟеч, ӟеч. Ӟеч лу. Ты тоже береги себя. А теперь пора прощаться. Дадим задание: найти на рисунке части тела, мугор люкетъёс. А можете сами нарисовать и лекцию для мамы и папы вечерочком прочитать. Части тела, мугор люкетъёс. Вуоно пумиськытозь. Берегите себя, ребята. Ӟеч луэ.